guys, jadi hari ini aku pengen review slime lagi nih guys. Tapi kita keluarin dulu yuk slime-nya. Nah, ini yang pertama aku punya slime segini guys. Banyak banget, soalnya aku suka banget sama slime. Nah, tapi kadang-kadang juga dikasih sama orang-orang sih guys. Nah, ini aku ada water slime, teksturnya lembut banget. Dia tuh lengket tapi agak lengket sedikit gitu ya. Nah guys, jadi ada lagi nih guys slime-nya, tapi ini aku belum taruh dulu guys, satu taruh dulu guys. Nah guys, kalau aku nah sama aku juga punya slime activator nih guys, tapi aku lagi ngumpulin buat kebutuhan aku yang slime-nya dibikin dari clay guys. Nah ini juga ada slime guys. Nah kita keluarin dulu. Nah guys, ini yang pertama fluffy banget, terus enak juga teksturnya. Nah itu enak banget ya. Nah sekarang yang kedua, ini super enak, tapi dia juga bisa tahu guys bikin paling, tapi aku lagi males guys ini, jadi kita taruh lagi. Nah terus kita tutup lagi guys. Sekarang kita review sama slime jumbo ya guys. Bisa ada sama. Nah ini guys slime jumbo ya guys. Slime jumbo ini tuh namanya slime pasir guys. Ini tuh namanya slime pasir guys. Enak banget teksturnya. Nah kita cari lagi. Nah ini juga bawahnya ada slime lagi kan guys. Ini dia slime warna pink. Dia tuh di bawahnya udah ada water slime sedikit. Dia lengket banget sumpah. Udah kita tambahkan guys. Saya. Nah guys, ini juga banyak banget slime nih guys. Ada slime warna kuning, warna teksturnya, sama ada water slime yang warna hijau juga ini guys, kayak warna alpukat guys, sama kiwi gitu. Nah kita taruh lagi di situ, masih banyak banget slime. Nah guys, aku pengen taruh lagi guys. Nah sekarang lanjut part 2 ya, bye bye.